Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin serta berselawat ke atas junjungan alam nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin, pada hari ini Kamis tarikh 15 September 2022 Masehi bersamaan dengan tarikh 18 Safar 1444 Hijrah. Alhamdulillah, saya Al-Faqir Haji Zainuddin Mas'ud selaku perwakilan daripada Syarikat Al-Hijrah Al-Haramain Travel yang berada di tanah suci Mekah Al-Mukarramah, alhamdulillahirabbil alamin, mendapatkan amanah amanah untuk meletakkan Al-Quran di dalam Masjidil Haram atau untuk mewakafkan Al-Quran di dalam Masjidil Haram. Jadi alhamdulillah tuan-tuan puan-puan semua, jumlah Al-Quran yang akan kita masukkan pada hari ini adalah sebanyak 557 naskah Al-Quran. Dan insyaAllah inilah Al-Qurannya sebanyak 557 naskah Al-Quran. Baik, dan adapun nama-nama para peninfak atau para pewakaf akan terus saya bacakan sebagai bukti bahawa tuan-tuan dan puan-puan semua telah mempercayakan Syarikat Hijrah Al-Haramain Travel untuk berwakaf Al-Quran di dalam Masjidil Haram. Okey, adapun nama yang pertama, Harun bin Muhammad, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Abu Anas bin Ci Umar, 1 naskah Al-Quran. Syafi bin Sulaiman, 1 naskah Al-Quran. Siti Aisyah binti Sayyid Adnan, 1 naskah Al-Quran. Rustinah binti Haji Salman, 3 naskah Al-Quran. Intan Nur Syafiqah binti Syahriman, 1 naskah Al-Quran. Wan Izzul Ashraf bin Wan Luqman, 5 naskah Al-Quran. Ismail bin Awang, 5 naskah Al-Quran. Abdul Hamid bin Parman, 1 naskah Al-Quran. Siti Aisyah binti Abdul Jabbar, 1 naskah Al-Quran. Hirdir bin Madun, 1 naskah Al-Quran. Hasan bin Arsyad, 5 naskah Al-Quran. Muhammad bin Muda atau Said, 3 naskah Al-Quran. Abu Bakar bin Hasan, 1 naskah Al-Quran. Manan bin Bakar, 1 naskah Al-Quran. Manis binti Yahya, 1 naskah Al-Quran. Matnayan bin Halim, 1 naskah Al-Quran. Zainul bin Hasan, 1 naskah Al-Quran. Syari bin Ibrahim, 1 naskah Al-Quran. Azizah binti Saban, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Arifin bin Din, 1 naskah Al-Quran. Insun binti Muhammad Isa, 1 naskah Al-Quran. Rabat bin Derasik, 1 naskah Al-Quran. Hamdan bin Cu Muhammad Tahir, 1 naskah Al-Quran. Tosa binti Mat Hussein, 1 naskah Al-Quran. Syari bin Ahmad, 1 naskah Al-Quran. Indam binti Haji Ahmad, 1 naskah Al-Quran. Bedah binti Jusuh, 1 naskah Al-Quran. Abu Hasan bin Awang, 1 naskah Al-Quran. Wan Zainab binti Wan Muda Uzur, 1 naskah Al-Quran. Wan Esoh binti Wan Mamat, 1 naskah Al-Quran. Raja Yan binti Raja Ibrahim, 1 naskah Al-Quran. Maryam binti Abdul Majid, 1 naskah Al-Quran. Mustafa Kamal bin Darus, 1 naskah Al-Quran. Tajuddin bin Ahmad, 1 naskah Al-Quran. Yahya bin Saman, 1 naskah Al-Quran. Abdul Wahid bin Ramli, 1 naskah Al-Quran. Zuraini binti Abdul Muttalib, 1 naskah Al-Quran. Hasnah binti Jasin, 1 naskah Al-Quran. Siti Nurbaya binti Abu Bakar, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Yusuf bin Zainul Abidin, 5 naskah Al-Quran. Anwar bin Ramli, 1 naskah Al-Quran. Mat Basir bin Ali Muhammad, 1 naskah Al-Quran. Selanjutnya, atas nama Muhammad Ridwan bin Nurdin, 1 naskah Al-Quran. Siddiq bin Ismail, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Sarapun bin Juni,
5 naskah Al-Quran. Sabariyah binti Muhammad Daud, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Zaki bin Yaqub, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Akil bin Abdul Halim, 5 naskah Al-Quran. Razi bin Kamis, 5 naskah Al-Quran. Zulkifli bin Sa'ad, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Zawari bin Ciwan, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Yatim bin Man, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Razali bin Derahman, 3 naskah Al-Quran. Abdul Rashid bin Abdul Rahman, 5 naskah Al-Quran. Ci Puan binti Abdullah, 5 naskah Al-Quran. Sawai bin Yusof, 5 naskah Al-Quran. Sadiah binti Yakub, 5 naskah Al-Quran. Yusof bin Awang, 5 naskah Al-Quran. Siddiq bin Umar, 3 naskah Al-Quran. Muhammad Zukamura bin Abdullah, 5 naskah Al-Quran. Minah binti Yakub, 5 naskah Al-Quran. Faridah binti Yusuf, 3 naskah Al-Quran. Ibrahim bin Muhammad, 3 naskah Al-Quran. Abdul Halim bin Ja'far, 3 naskah Al-Quran. Muhammad bin Haji Abdullah, 5 naskah Al-Quran. Roqiyah binti Saidin, 5 naskah Al-Quran. Timah binti Muhammad, 3 naskah Al-Quran. Muhammad Abdul Rahman bin Ahmad Said, 5 naskah Al-Quran. Abdul Wahab bin Awang, 3 naskah Al-Quran. Masriyah binti Haji Ismail, 5 naskah Al-Quran. Cab binti Awang, 3 naskah Al-Quran. Fadilah binti Muhammad, 5 naskah Al-Quran. Siti Romah binti Said, 5 naskah Al-Quran. Abdul Rahman bin Sa'ad, 5 naskah Al-Quran. Kamal bin Syari, 5 naskah Al-Quran. Selanjutnya Ismail bin Utsman, 3 naskah Al-Quran. Arwah Zahari bin Yahya, 3 naskah Al-Quran. Arwah Nurul Ashikin binti Zahari, 3 naskah Al-Quran. Hanasir bin Idris, 3 naskah Al-Quran. Abdul Razak bin Hashim, 3 naskah Al-Quran. Ci Gayah binti Said, 3 naskah Al-Quran. Sa'ad bin Taib, 3 naskah Al-Quran. Tajuddin bin Sa'ad, 3 naskah Al-Quran. Selamat bin Rosdi, 3 naskah Al-Quran. Abdul Halim bin Ahmad, 3 naskah Al-Quran. Kasma binti Khamis, 3 naskah Al-Quran. Yang selanjutnya Sa'ad bin Mat, 3 naskah Al-Quran. Mat Nasir bin Abdul Rahman, 3 naskah Al-Quran. Teh binti Engah, 3 naskah Al-Quran. Zainul Ain bin Ismail, 3 naskah Al-Quran. Engu binti Hasan, 3 naskah Al-Quran. Abdul Latif bin Ja'far, 3 naskah Al-Quran. Siti Minah binti Abu Bakar, 1 naskah Al-Quran. Ahmad Azhari bin Mustafa, 1 naskah Al-Quran. Sya'ari bin Yahya, 3 naskah Al-Quran. Muhammad Azri bin Ramzi, 3 naskah Al-Quran. Ishaq bin Ahmad atau Muhammad, 3 naskah Al-Quran. Khairul Nizal bin Muhammad, 5 naskah Al-Quran. Abdul Rahman bin Ismail, 3 naskah Al-Quran. Abdul Latif bin Muhammad, 3 naskah Al-Quran. Nur Amira binti Syafi'i, 3 naskah Al-Quran. Zaitun binti Yah, 1 naskah Al-Quran. Farinah binti Isa, 3 naskah Al-Quran. Wan Zainuddin bin Wan Mustafa, 5 naskah Al-Quran. Mat Zaki bin Ahmad Minai, 3 naskah Al-Quran. Mustafa bin Hasan, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Irfan Najmi bin Muhammad Nur Huda, 3 naskah Al-Quran. Ahmad Nizam bin Utsman, 3 naskah Al-Quran. Muhammad Yusuf bin Desa, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Fariz bin Ja'far, 1 naskah Al-Quran. Ibrahim bin Awang, 1 naskah Al-Quran. Utsman bin Sa'ad, 1 naskah Al-Quran. Siti Minah binti Cihat, 3 naskah Al-Quran. Abdullah bin Hasan, 5 naskah Al-Quran. Sulaiman bin Senik, 1 naskah Al-Quran. Ci Umar bin Ci Idris, 1 naskah Al-Quran. Maryam binti Butut, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Sabri bin Syafi'i, 1 naskah Al-Quran. Talib bin Muhammad Nuh, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Kamal Bahrin bin Tahir, 1 naskah Al-Quran. Rosli bin Bakar, 1 naskah Al-Quran. Haslinda binti Rosli, 1 naskah Al-Quran. Syukri bin Hussein, 5 naskah Al-Quran. Rosnawati binti Ahmad Danuri, 3 naskah Al-Quran. Ratna binti Mat, 1 naskah Al-Quran. Ci Ros bin Yahya, 3 naskah Al-Quran. Nurdin bin Yunus, 1 naskah Al-Quran. Rajab bin Ismail, 5 naskah Al-Quran. Siti Esah binti Saleh, 1 naskah Al-Quran. Selanjutnya Ci Mat Husain bin Mat Johan, 1 naskah Al-Quran. Nurin Irdina binti Khairul Zaidi, 3 naskah Al-Quran. Embat binti Embong, 5 naskah Al-Quran. Munah atau Maimunah binti Mat Ali, 5 naskah Al-Quran. Zalfi bin Usman, 3 naskah Al-Quran. Yusuf bin Syarif, 1 naskah Al-Quran. Khairul Anwar bin Haji Abu Bakar, 1 naskah Al-Quran. Ramli bin Abdullah, 3 naskah Al-Quran. Muhammad Azian Abdul Aziz,
satu naskah Al-Quran. Zaharah binti Ismail, satu naskah Al-Quran. Nur Aini binti Sarfan, satu naskah Al-Quran. Remlah binti Hajjah Timah, 5 naskah Al-Quran. Syaban binti Arub, satu naskah Al-Quran. Syi Kalsum binti Haji Awang, satu naskah Al-Quran. Abu Hasan bin Ahmad, satu naskah Al-Quran. Farida binti Hasan, 5 naskah Al-Quran. Norishah binti Abdul Rahman, 3 naskah Al-Quran. Utsman bin Putih, 5 naskah Al-Quran. Ci Om binti Cilat, 5 naskah Al-Quran. Ismail bin Musa, 1 naskah Al-Quran. Muhammad bin Saman, 1 naskah Al-Quran. Sudin bin Wali, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Mukhtar bin Bahari, 3 naskah Al-Quran. Raja Kamar Idris bin Raja Busu, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Nur Rashid bin Azizi, 5 naskah Al-Quran. Darsyah binti Utsman, 5 naskah Al-Quran. Zabidah binti Haji Matnuh, 3 naskah Al-Quran. Firdaus bin Zainal Abidin, 3 naskah Al-Quran. Jusoh bin Ahmad, 3 naskah Al-Quran. Mi'tah binti Husain, 3 naskah Al-Quran. Embun binti Jahari, 5 naskah Al-Quran. Musa bin Putih, 3 naskah Al-Quran. Safiah binti Aminah, 3 naskah Al-Quran. Zainal Abidin bin Usman, 3 naskah Al-Quran. Abdullah bin Abdul Rahman, 5 naskah Al-Quran. Jamilah binti Ibrahim, 3 naskah Al-Quran. Nazri bin Ismail, 5 naskah Al-Quran. Asmadi bin Muhammad, 5 naskah Al-Quran. Siti Hawa binti Itam, 3 naskah Al-Quran. Cik Siah binti Ahmad, 3 naskah Al-Quran. Muhammad Kiryon bin Cirus, 3 naskah Al-Quran. Adnan bin Husain, 3 naskah Al-Quran. Ahmad bin Mat Esa, 3 naskah Al-Quran. Saleh bin Haji Mansur, 3 naskah Al-Quran. Selanjutnya, Saniyah binti Idris, 3 naskah Al-Quran. Ismail bin Isa, 3 naskah Al-Quran. Nurlia binti Abbas, 5 naskah Al-Quran. Khaidar atau Zulkifli bin Yusuh, 3 naskah Al-Quran. Hamzah bin Husain, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Khairil bin Hamzah, 5 naskah Al-Quran. Nurwawi bin Ismail, 3 naskah Al-Quran. Suhana Wong Abdullah, 1 naskah Al-Quran. Razali bin Ahmad, 1 naskah Al-Quran. Azarul Hizalina binti Zainal, 1 naskah Al-Quran. Lias bin Ali, 5 naskah Al-Quran. Umar bin Ibrahim, 1 naskah Al-Quran. Fatimah binti Hasin, 1 naskah Al-Quran. Yahya bin Kasim, 1 naskah Al-Quran. Salam bin Ahmad, 1 naskah Al-Quran. Ismail bin Abdullah, 1 naskah Al-Quran. Rogayah binti Jasman, 1 naskah Al-Quran. Rabiah binti Abdullah, 1 naskah Al-Quran. Esah binti Abdullah, 1 naskah Al-Quran. Muhammad Syukri bin Mahmud, 5 naskah Al-Quran. Zaharah binti Ismail, 1 naskah Al-Quran. Zainun bin Utsman, 1 naskah Al-Quran. Syukri bin Husain, 5 naskah Al-Quran. Ibrahim bin Ahmad, 1 naskah Al-Quran. Hawa binti Ibrahim, 1 naskah Al-Quran. Me'ngah binti Samad, 1 naskah Al-Quran. Ishaq bin Said, 3 naskah Al-Quran. Hasnah binti Darus, 3 naskah Al-Quran. Halimah binti Hamid, 3 naskah Al-Quran. Muhammad Arash Akmal bin Azizuddin, 3 naskah Al-Quran. Abrahman bin Sa'ad, 5 naskah Al-Quran. Amirul Ashraf bin Sukur, 3 naskah Al-Quran. Rusmalina binti Muhammad Nur, 3 naskah Al-Quran. Muhammad atau Ahmad bin Abdul Rahman, 3 naskah Al-Quran. Muhammad bin Ibrahim, 5 naskah Al-Quran. Nur Aisyah binti Syu'ib, 3 naskah Al-Quran. Salmah binti Yahya Uzur, 5 naskah Al-Quran. Jamnah binti Utsman, 3 naskah Al-Quran. Ci Gayah binti Saleh atau Abdullah, 3 naskah Al-Quran. Junaidi Matnur, 5 naskah Al-Quran. Fadil bin Salim, 3 naskah Al-Quran. Nur Azril bin Cilah, 3 naskah Al-Quran. Embun binti Saleh, 5 naskah Al-Quran. Muhammad Nur bin Yakub, 5 naskah Al-Quran. Selanjutnya, Sanariyah binti Haji Udamiur, 1 naskah Al-Quran. Arbah binti Arsyad, 3 naskah Al-Quran. Ahmad Syahran bin Haji Usman, 3 naskah Al-Quran. Mat Akhir bin Mehat, 3 naskah Al-Quran. Hasan bin Yasin Tau Uzur, 3 naskah Al-Quran. Halimah binti Bakar, 3 naskah Al-Quran. Ramlah binti Ali, 3 naskah Al-Quran. Muhammad bin Mat Akhir, 3 naskah Al-Quran. Aziz bin Sa'ad, 3 naskah Al-Quran. Abdullah bin Hasan, 3 naskah Al-Quran. Maryam binti Ahmad, 3 naskah Al-Quran. Ahmad bin Usman,
3 naskah Al-Quran, Muhammad Razi bin Abdullah 3 naskah Al-Quran, Ahmad bin Uthman 3 naskah Al-Quran, Ahmad bin Awang 1 naskah Al-Quran, Nurul Liyah binti Bahari 1 naskah Al-Quran, Muhammad Nawi bin Muhammad atau Fatimah 5 naskah Al-Quran, Siti Maryam binti Haji Umar 3 naskah Al-Quran, Minah binti Arsyad 1 naskah Al-Quran, Abdul Ghafur bin Cik Ani 1 naskah Al-Quran, Siti Hawa binti Saleh 1 naskah Al-Quran, Nin bin Ja'far 1 naskah Al-Quran, Hasan bin Mat Syafi'i 3 naskah Al-Quran, Ahmad Kamal bin Adnan 5 naskah Al-Quran, Zulkifli bin Awang 1 naskah Al-Quran, Arifin bin Muda 1 naskah Al-Quran, Bidah binti Awang Besar 1 naskah Al-Quran, Nik Pul bin Nik Ismail 1 naskah Al-Quran, Juraidah binti Hashim 1 naskah Al-Quran, Zamzuri bin Muhammad Filus 3 naskah Al-Quran, Wan Nik binti Wan Sarih 1 naskah Al-Quran, Razman Fahri bin Matien 1 naskah Al-Quran, Muhammad Alias bin Zahidin 1 naskah Al-Quran, Zabedah binti Ismail 3 naskah Al-Quran, Arshanti binti Bakhtiar Sa'ad 1 naskah Al-Quran, Ci Satun binti Bakar, Bidah 1 naskah Al-Quran, Bidah binti Yakub 3 naskah Al-Quran, Ibrahim bin Muhammad 3 naskah Al-Quran, Zunaidi bin Tukeran 1 naskah Al-Quran, Fatimah binti Madris atau Aminah Uzur 3 naskah Al-Quran, Zulkifli bin Abdullah 1 naskah Al-Quran, Siti Minah binti Daud 1 naskah Al-Quran, Zalihah binti Binok Uzur 1 naskah Al-Quran, Zaniyah binti Abdul Rahman 3 naskah Al-Quran. Selanjutnya Satar bin Muhammad 1 naskah Al-Quran, Ahmad Fuad bin Muhammad Taib 3 naskah Al-Quran, Mazlan bin Muhammad 1 naskah Al-Quran, Selamah binti Ali 3 naskah Al-Quran, Dayang Permai binti Abang Arif 3 naskah Al-Quran, Abang Udin bin Abang Abdullah 3 naskah Al-Quran, Siti Sobiah binti Ahmad 1 naskah Al-Quran, Hamidah binti Madai 1 naskah Al-Quran, Nurini Yusuf 3 naskah Al-Quran, Azman bin Junin 1 naskah Al-Quran, Rahmat bin Hashim 1 naskah Al-Quran, Rahmat binti Abdullah 5 naskah Al-Quran, Ramli bin Dolah 1 naskah Al-Quran, Ramli bin Ja'far 1 naskah Al-Quran, Baqiyah binti Din 1 naskah Al-Quran, Maryam binti Haji Din 3 naskah Al-Quran, Muhammad Zamri bin Yusuf 5 naskah Al-Quran, Nasrul Azim bin Abdul Aziz 1 naskah Al-Quran, Mat Nasir bin Abdul Rahman 5 naskah Al-Quran, Ishaq bin Umar 1 naskah Al-Quran, Ni Loman bin Muhammad Nur 1 naskah Al-Quran, Muhammad Zaki bin Zakaria 1 naskah Al-Quran, Munah binti Awang Kecik 3 naskah Al-Quran, Ahmad bin Rejab 3 naskah Al-Quran, Usman bin Said. Ya. Yang terakhir Usman bin Said 3 naskah Al-Quran. Alhamdulillahirrabbilalamin. Jadi itulah ya tuan-tuan, perempuan, nama-nama para penderma atau para pewakaf ya, para pewakaf Al-Quran di dalam Masjidil Haram, dan alhamdulillah inilah Al-Qur'annya sebanyak 557 naskah Al-Quran yang insyaallah akan terus kita masukkan ke dalam Masjidil Haram. Baik tuan-tuan perempuan semua, semoga infak daripada tuan-tuan dan perempuan semua wakaf Al-Quran ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga menjadi amal jariah untuk tuan-tuan dan perempuan semua dan kepada sesiapa saja ahli keluarga yang telah diniatkan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala ganti dengan pahala dan kebaikan sebanyak 100,000 kali ganda sebagaimana yang telah disebutkan oleh Rasulullah. Barang siapa yang berbuat satu kebaikan di tanah haram ya, atau di Masjidil Haram, maka Allah akan ganti dengan pahala 100,000 kali ganda pahala dan kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga menjadi asbab terkabulnya semua doa-doa dan hajat-hajat daripada tuan-tuan dan puan-puan semua, dan semoga huruf demi huruf yang dibaca oleh para pembaca atau qari atau semua jemaah yang berada di dalam Masjidil Haram akan terus mengalir pahalanya kepada tuan-tuan dan puan-puan semua dan kepada sesiapa saja ahli keluarga yang telah diniatkan.
Amin, amin, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Dan insyaAllah setelah ini kami akan terus mengecop Al-Quran ini dan kemudian setelah itu kami akan terus memasukkannya ke dalam Masjidil Haram. Kami mengucapkan jazakumullahu khairul jaza, banyak-banyak terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan semua yang telah mempercayakan hijrah Al-Haramain Travel untuk berwakaf Al-Quran di tanah suci Makkah Al-Mukarramah. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan semua. Jazakumullahu ahsanil jaza. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.